كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар дара, цхьацца вежарш Россе дӀа а боьлхий, зинаш а до юха. Цхьа хан яьлча цуьнан бераш хуьлий, уьш шайн бераш долий, цӀа дахка до. ШариӀатехь хьукм хӀун ду теша оцу хӀуманна, и бераш хьенан хуьлуш ду, уьш мича даха деза аьлла. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ТӀаккха вежарш цхьаъ далахь, вежарш и хӀумаш лелор дац, бусулба динах болуш болчу наха. ТӀаккха бусулба дин девзачу муххале а лело йиш йолуш хӀума дац иза, хьарам некъ бу иза. ТӀаккха муха далахь а, иза даьллехь, ца хууш даьллехь а, хууш даьллехь а, ледарло яьллехь и тайпа йолуш йолу. Ва бер, масалан, тахана хьалха къаьсттина дукха хуьлуш хилла, и хӀуманаш Россехула лелаш и нах, и гӀазкхийн зударий бахкош, церан и бераш хуьлуш, тӀаккха зуда ялийна а йолуш, бер дича-м иза-м цу стеган бер хуьлу иза. Амма кху санна хьолехь цхьа а дина никахь доцуш, цхьа а хӀума а доцуш, цхьана гӀазкхийн зударшца Ӏа а Ӏай, церан юха бераш деш, и бер къотӀалгӀа дина олу цунах. И бер зинах хьадаьлла бер ду иза. Ӏеламчу нехан барт хилла, и бер оцу дега дуьллуш дац. И мел чӀогӀа и зуда цунна еза а езаш, и бер цунна мел чӀогӀа дукха а дезаш, иза далахь а никахь дина а доцуш, зина а дина хьадаьлла долуш долу бер, и хилла долуш долу бер, оцу дега дуьллуш дац иза, Ӏеламчу нехан барт хилла, оцу дега и бер дуьллуш дац, цу ден дац и бер. И бер ненигахь дуьтуш ду, цуьнан ненаца лелош ду иза. Бусулба пачхьалкх хилча, Байтул-Малигара гӀо дан оьшуш далахь, гӀо до цунна, и бер кхиош цу зудчунна. ТӀаккха иштта хӀума ду, оцу ден хуьлуш дац и бер. Валлаху таӀала аӀлам.